Dwi yn Ystalyfera heddi, a dim ond tafliad carreg o ddyfrbont hen gamlas Cwm Tawe, mae'n Tafarn y Mis. Fel nifer o bentrefi a threfi dros Gymru, mae'r nifer o dafarndai wedi gostwng yn sylweddol dros y blynyddoedd. Ond, yma yn Ystalyfera, mae'r New Swan Hotel yn ffynnu o hyd dan reolaeth Georgia Shell. Croeso i'r New Swan Hotel! Georgia, ti sy'n redeg y dafarn yma, ers faint ti wedi bod yn gweithio yma? Dwi'n gweithio yma nawr am 1 blynedd. Roeddwn ni'n athrawes cyn dwi'n gweithio yma. Waw. Yeah. Bach yn wahanol i gweithio fan hyn a gweithio fan ysgol? Ie, mae'n tipyn bach yn debyg. Ti'n gorfod rhoi raw i rai o'r ein fan hyn weithiau? Weithiau, ie. A dwi'n gweld bod ti'n gwisgo laniad, dysgu Cymraeg, ers faint ti wedi bod yn dysgu felly? Ie, pan oeddwn ni'n athrawes, es i ar cwrs dyfoethol yn y Prifysgol Abertawe. Mae fy wersi nawr yn siarad gyda'r customers yma. Lle gwell i ddysgu na mewn tafarn, dwi? Ie, ie. Gracie, ti'n un o'r staff fan hyn, shwt fath o le yw ei weithio yma? A mae fe'n lle da i gweithio, ni gyd fel teulu mawr, mae fe'n gret, a mae fe'n really yn good laugh. Ie, a beth am y locals? Ti'n cael stick weithio ffrai o'r ein? Na, maen nhw'n gyd yn iawn yn fod yn onest, they're all good. Maen nhw gyd fel teulu yma hefyd. A beth yw tafarn heb ffrindiau achos meriad ffyddlon? Hawsi, hwn yw'r local, ond beth sy'n mor neis am y dafarn yma, ti'n gweld? Just y pobl, really. A cwrw da hefyd, ond y pobl sy'n neud e. Lot o hwyl i gael yma. O, sport ma. Ciren, ti sydd wedi dewis y tafarn yma fel Tafarn y Mis? Do fe, weles ni ar o Facebook a dodys i'r enw lawr a... Pam ti wedi dewis y dafarn yma? Wel, o'n i wedi cael cwpl cyn mynd gytre, ond mae fe lle pwysig i'r cymuned a na pam dodys i fe o lan. Mae wastad croeso mawr. Mae ddi wastad yn rhoi parti plant mlaen, amser Halloween, amser Nadolig, amser Pasg nawr. Mae wastad croeso mawr dy'r plant a'r cwn, a dyna pam ni'n ddod yma. Ti wedi bod yn dod yma sawl blwyddyn? O, bod i 20 blynedd. A shwt mae'r lle wedi newid? Ddim yn lot, really. Mae lot o accommodation yn nawr oedd ddim o blaen. Sdim lot o dafarndai yn tyfu dyddiau yma, ond mae tipyn o waith adeiladu'n digwydd tu ôl i fan hyn. Mae 20 ysfalloedd, ond nawr mae 10 arall gyda ni. Mae lot o bobl eisiau dod i'r dafarn, ond aros drosodd hefyd. Ie, rydyn ni'n prysur iawn. Ti'n nabod pawb ma, siwr? Ydw, allai enwi pawb sydd mewn yma ar y fyned. Mae hwnna'n neis bod ti'n gallu dod mewn, mae ar ôl gwaith a mae'r pentre i gyd ma. Mae pawb yn lleol, gyd y trades, mae popeth yn mynd mlaen, mae pawb yn cwrdd yma diwedd yr wythnos a mae'n mynd dda. Mae llawer o fwyd, cwrw, entertainment ar y penwythnos, just lot o pethau yn digwydd yma. A fel dwi wastad wedi dweud, tafarn heb gan, tafarn heb galon. Codi off. Nid ein gofyn bywyd moethus. Tair y byd, na'i berlau man. Gofyn wyf am galon hapus. Galon onest a galon lan, yw. Mae'r amser wedi dod i wobrwyo Tafarn y Mis Heno Ysbrydorec i'r New Swan Hotel, Ystalyfera. Tip iach yw na'r lili glos. Dim ond galon lan at gani. Canu'r dydd a chanu'r nos. Diolch yn fawr iawn i chi gyd! Good thing.